Mang Betawi Ora, pimpinan Baba Haji Rosidi. Kita makan ya di base camp kita di Betawi Ora. Sambal oncom nih ya. Ya, kalau dia mah makannya dikit. Lauknya banyak ya. Cuman segitu 5 kali kan banyak juga. Pakai piring yuk. Hah? Sama. Pakai piring, ini Bu. dia khasnya nih. Bu, pakai piring Pecak. Nih, piring. Pakai piring kecil, Bu, nih. Ya, ini. Pecaknya. Tuh. Oh, ini masakan khas Betawi. Jebret. Menghormatin yang tua, pelayanan. Ini saya lagi makan teng-teng nih, makanan khas ini nih, makanan Betawi Ora. Nih teng-tengnya. Cobain yuk, mau nggak? Mau nggak Bang Ibnu? Mau. Teng-teng ini bikinnya lama banget. Harus dijemur dulu sampai benar-benar kering. Karena kalau nggak kering, ntar dia nggak nempel nih, nggak ada perkat-perkatnya nih. Saya cobain ya. Tuh, karena dia jemurnya kering, jadi garing. Crispy banget teng-tengnya. Nggak alot, enak. Alhamdulillah kita nih Betawi Ora di sini programnya juga banyak ya. Kita sedang berupaya bagaimana supaya anak-anak khususnya di kampung di sini di Duren Seribu ini, yaitu kayak kegiatan-kegiatan yang lama seperti mengaji kalau habis maghrib ya, Abah ya? Iya. Ngaji itu rutin gitu kan, terus permainan-permainannya juga permainan tradisional yang zaman-zaman dulu. Kalau sekarang kan anak-anak pada mainnya jejet ya, itu kan bahaya banget tuh. Makanya di sini kita perlu melestarikan budaya kita nih Betawi Ora supaya anak-anak kita nih, generasi penerus kita yang ada di sini itu bisa mengetahui budaya-budaya yang ada. Jadi dia nggak kalau ditanya tinggal di mana Duren Seribu, dia nggak tahu tuh sejarahnya Duren Seribu. Terus dia juga nggak tahu tuh ada apa nih di Duren Seribu. Ada Betawi Ora. Betawi Ora ini nih tempat kita belajar seni dan budaya. Semua mulai dari makanannya juga banyak banget. Jadi kalau mau ibu-ibu yang mau bisa bikin makanan yang langka ini, bisa belajar di sini. Tadi ajarin sama Bu Haji di sini ya. Terus kalau mau belajar, mau melihat segala pernak-pernik nih, jadul ya Bang Uki ya. Yeah. Bang Uki bawa apa nih Bang? Itu salah satunya itu. Nah, ini salah satunya nih, renggining katanya. Renggining nih Bang. Iya, itu kalau yang ini rengginang. Ini renggining, ini rengginang. Renggining, rengginang ya. Nah, ini kembang goyang. Salah satunya, yaitu ini salah duanya. Oh, ini salah dua, ini salah tiga, jadi ini salah empat. Ada empat jadi ini makanan di sini. Si Bapak Uki. Jadi kalau ibu-ibu kan sekarang mau mencari makanan ini susah banget karena udah langka ya. Jadi nggak usah deh makanan-makanan yang nggak jelas tuh. Ada pewarna, pengawet segala yang nggak jelas. Mendingan makanan khas Betawi kita nih, makanan kita. Ini satu lagi, ini saudara-saudara, mau nggak nih, Bang Uki makanin banyak banget, tinggal dua, saya disisain. Tadi mah penuh. Tadi mah penuh. Resep juga emang lapar juga. Lapar Bapak Uki ternyata. Jadi saya disisain dua, aduh. Ya, gitu. Jadi kalau mau belajar bikin dodolnya aja 12 jam loh. Satu lagi kurang. Tanggung bawa B nih. Mbak, sekalian B bawa. Tanggung. Iya. Enggak mau. Saya dikasih piringnya. Antepin B kelakuannya si Bapak mah. Emang begitu Bang Uki. Ya, jadi kita nih slogannya Betawi Ora adalah ontong punah di kampung dewek. Jadi kita ontong punah di kampung dewek, di tanah dewek nih, tanah kita nih, jangan sampai nih hilang. Justru kita harus lestarikan supaya ini tetap ada. Justru kita harus kembangkan. Kita kembangkan sehingga nanti kita cita-citanya mau jadi wisata. Tadi Pak Lurah juga sudah menyampaikan, Pak Lurah kan selaku pembina di Betawi Ora ya. Jadi rencananya Pak Lurah akan membuat wisata seni dan budayanya di Betawi Ora sini gitu. Mudah-mudahan semua terlaksana baik dan lancar ya.